Kardom kado ko we la nili channel long kilang bom jo po jo pi thaman da aprang sinil hin pen kado we pan mi ningkang sama kadom pajo ekla la pen isi video bang start te aprang pini bang nili nang dum pan aprang si ka churo nang pajir pon do la bang la pula nang litum akang hon mate nang litum ka support a jeni pen nili channel stami growth bom lo la pen non bang total nili YouTube channel bang 3k subscriber complete lo lagi nang litum akang hona jeni lo la sinili bang pini bang nang litum pan isi video na ke ban piji do la bang ke 3k subscriber complete lah so special lah si non nili kido bang Darjeeling long sido West Bengal state long sido nili tumi si ke bang lo ama do bisi nangile lo lah si non bang nili mana along kiju dami do lah si nangli ka do pan sami nili unan pe ne nampak langi pan bori po lah si nangli video bang skip kita non kijutan nanglang dum bom lah si non kado beta ciri bom lah lasinon nilitum kidami adim lake Buddhist temple hadas nilitum damik po lasinang litum nalang dum non nilit nangapalanya pansi pariko lasin nilitum kaduk vitamin non sisi lo kidami pansi silang dam lo nang Buddhist temple. Let's go. So non bang ke nilitum gari ben damik bom lo alam bang ke nilitum non bang sumu ben si damik bom lo athema nilitum tumi ke bang ke bus ben si nilitum ke bang lo bon same ladak bang bus bang nilitum parking kang si non bang ladak ki ju ye phan bang ke extra si nilitum sumu si reserve lo si sumu nilitum hum thom reserve lo lambang nilitum ke bang kaduka ve total ben nilitum arat 32 ando lasi nilitum pini ki ju ke dam phan bang ke nilitum sumu si reserve pen no lasi reserve bang lan lo ihuma sumu long pen 3500 lake per day along lo lasi pini adap morning to mo kangting lapan ke mane alang ditum mane la sumu pen sen nilitum phanang pajui pon po lasi isi budam plote facility bang ke mesen lada nila 3000 pen se mane la narsini ladak tourist place ko anma ke do abang ke nilitum phan nang pajui pon po alang litum lasi nang litum stame moment ne ladak wang polute nang litum laso facility long pon ingse lasi nang litum setame nili video ke layong si lang misen bote nili video light nang pitha alama ni lista me laban ke cepaduk lo nang litum phana baklang ye phana si isi bag light jong senai tum pe da lan stame nili ning ing samji nili se placement light ani nang pitha tangte lang don ing bono
first nung kang adim bang lihat lo adim lang misan jo kilang mene ning kang sam ning karong teman dio cibu tek kedal lo si nitum da first time nang Darjeeling ke bang ke mane amen ke Darjeeling lo sta bang ipin nang si kini dak nang teglong pe nama ning karong bang cibu tek kedal lo si monami tum tame bang tha si adim bang bang ka chini kedal lo adim men nili arju pom adim amen nang khani kede So, kang sama yang sam kembali. Is do not sit. Arnam chardom hem. Di. Mission lo di. Snowfall kudan lo sikiman lima anak yang nonda snowfall pakalo ga buning ning dah belum Buddha temple nah ini heng dia lang mission seni ni oh tu baram da clean piku heng pilang mission seni Lai theng pia sinari mi thu pinglio. So non ada pen bani ni tum dami ko dak mangai lang elon ni mangai kedam ko insang tik adim na lang lang isan no kang samai klem ferlo site he. Dam kidam ba. Lang tumbang ke menit dodong ya. Lasinon man nilitum lasodim pen bang dampo. Lasinon nilitum along apekse dam suik pala se nanglang dodik paman along apekse min nilitum teglong po. Lasi adim bang lang misan lo ladak tala simonang litum tanang visit ikhala dak Darjeeling long la Buddhist tum temple la lasimo. Nang litum tabang til ladak na homrina adim nang misan. Ining samjen no kilang pen lasi juga skip kita no kijutan nanglang no skip down dak pen nang so bye bye oh lang chi lang mi tu pergi lah ya So lasi jar project pe punya video bang ke ada sini pajudi kau lasi agak prek video sini li ke sudah mi dolang na Darjeeling alom lasi nang itu kaprek video kan le chong eding no putot nang itu kaprek video sini long pan je lapen nang itu yang sini video ke lang ning samjin pelote please pen like pita lapen komen nang pita lapen jong senang li channel ta subscribe ke lang pelote ni channel subscribe ke ta lapen nang li jar project pe sami ni video nang share pita lasi nang litum putot agak prek video pan le chong eding bye bye thanks for watching